Dah. Bulan nan ka tibo, anak awak ka nikah. Kato buya-buya di musajik, ayah nan indak nikah, ndak buliah jadi wali nikah doh, dah. Lai sampai ati uda rasonyo. Ciek ko buah ati awaknyo, si buyuang sinan, si upiak sinan. Rantak panyudahi talun, kilek panyudahi ujan. Rantak galanggang nan ka usai, si bunsu ndak baradiak lai, sabuang salapeh ari patang. Sakali ko awak ka baminantunyo, dah. Ndak buliah uda jadi wali nikah, dek uda ndak salat, dah. Salatlah uda lo yo, dah. Lah sudahnyo nikah ko, kok baranti, baranti lo lah baliak. Ai ko labiah parah lo. Untuak manikahan anak se. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.